Э, Горлара тхан дай яӀ. Ма атта ца баьхна-кх шу, ма атта ца лелийна-кх аша лелийна хӀуманаш. Делахь, ма бертахь хилла, ма маьрза хилла, ма тешаме хилла, бохуш дийцар бан кхечара. Тахана оццул атташ даьлла шехь, оццул догӀана. Ма барт хила беза вай, ма маьрза Ӏен деза вай, ма тӀаьхьало йоцуш ду боху хӀара дуьне. Хастам бу хьуна, я АллахӀ. Дала декъал бойла-кх вайн дай. Дела реза хуьлда-кх царна. Тахана вайна шайн тӀаьхьенна оцу лаьтта тӀехь хилла долу Ӏадат а, вайн нохчийн Ӏадат а, вайн нохчийн гӀиллакх а вайна довзийтина. Вайна яккха вон цӀе ца йитина. Вайна дуьнен чу дӀалела маьрша дитина. Дала сий дойла церан.